Un toulem c'halon, Marion. Et des Chloé cuite. Avechou et tremenon diraganti, e zi gwechal, a triste e kavant gwelet e zeo ser an abravanto. Nag a blijadur an eus bet en tize, gambr din d'an andoen, hardi, liors. Kreske deo ar geot, tro danti. Ne ket betouzet. Neus den bet bars, kare bet diraganti. Et don gant MSN meur a vech. Ne meus ket geret kavout anei. Pel gomz dei, en eus laren mam. Ne ket bedez me de don ben. E penal, I mouez. Là en oan tra ken o at kavout me mignonez. Ar memeus doare de gomz, ar memeus pouez mouez. Ha, de mat Marion. Mon ara? Amañ, ez eo dispar. Le na vugale eo a harter. Setu pe oa chu gant me laboursko le c'hellan mont de c'hoai ganto war an ent. Bezo un zo ken, Robi e anno, revoutige, goudara ober peptra. C'hoai, c'hoarzin, dansal, rewal zo c'hoaz, Vanessa, ne jilaouen ket. Ne raene me komz a komz c'hoaz. Na vezen kemi me mignonez. Poan moi em c'halon. Lezet meus nei de gomz, ep troch a nei. Neo kin fin em eus kredet goulen, a don a rien dro de velet a c'hanon. Vid ar poen em eus kalz labour gant a c'hentelioù skol, a c'hentelioù violons, a c'hoariva, a ne ket ez amzad kaout amzer vag setu e... Pe modal e halfendon. Ar peus zo, ne ket echu gant am stalia pep tra c'hoaz, mam en eus kaet labour, n'en deus ket kemen amzer kin, gwelar evo gortoz. Gortoz. Ne voa nemeze d'ober. Gortoz et meus. C'hoai gant topik a ziga se jonj din deus me mignonez wella. Me ne voa ket mir memeus tra. Avechou e kejen gant tat koz a mam goz Chloé a klevet a raen un nebeut traoù war ifen. Toare I doa kalz a vignonet. Aliz e chome mignonet dei ger vet un nebeut evechou. Kaset meus ur garten dei hag an all. Morsen en neus respontet. A l'invet meus. Kalz. Ur vue neve, Chloé. Plijout a me buez neve din. Tud plijus a zar an prejan. Diou vech on bepedet d'ur fez deiabla dija. A bon em eus jonj c'hoaz eus skol la rosere hag e force skol braz hag e echel enerien goz. A Marion zo ken. Pel zo dija ba oem am eus dilojet.